Kua tīmata te ahurei a Tauranga Moana, Tauranga Tāngata, he ahurei tēnei e whakatōpū ana i ngā uri o ngā iwi e toru o Tauranga. Koinei te tau tuangahuru o taua ahurei, kei reira a Rapaera Tāwhai e mātakitaki ana. He pōhiri ake i ana uri kia whakanuia tō rātou tauranga moanatanga. Kua piri tahi nei tātou Kei raro i te, i te korowai o te whakakotahi o Tauranga Mona, o ngā hapū o Tauranga Mona, ki te whakaputa mai tō rātou nei kaha. He kaupapa ka whakahaerehia ia 2 tau e kotahi mai ai ngā hapū katoa o te moana o Tauranga. I puta ngā maharahara koi raru te whitiwara i te mate karauna, Heoi. Hei tā te kaiwhakahaere tuatahi kua tino kite ia i te puawaitanga o te kaupapa mai anō i tōna tau tuatahi i te tau 2002. Kua e tipu ake te, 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 ngā kaupapa i roto i te, i te ahurei. Āe, i ngā, i ngā wā o mua, kāore mātou e, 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 e kapa haka. Āe, i tēnei wā, e 11 ngā, ngā, ngā hapu, ngā tīma haku, ngā rōpū hapa, kapa haka o ngā hapu kua tū kei waho nei i te, i te atamira. I tua atu i te kapa haka ko ngā mahi toi Māori, te pūeru, te tākaro kī-o-rahi me ngā mahi taupatupatu anō hoki. E pā ana ki te, ki te tautoko o te, te reo rangatira mō mātou nei, ā, ā, rangatahi, kaumātua hoki, me ngā mātua e whakataetae ana rātou i ngā pō i mua i te whitiwara nei. Ko te hiahia kia whanake ake te rangatahi, e pakari ai te moana hei ngā tau e haere ake nei. He kaupapa e tautoko ana te tipuranga o ngā rangatahi i roto i tō rātou nei ao Māori. Āe, so pai rawa ki a au ki te, ki te tautoko, ki te mahi tonu mai nei mō te, mō tēnei o tātou nei kaupapa, mō tōna haere tonu i, i ngā, i ngā tau heke. Hei āpōpō tīmata ai ngā mahi kapa haka ki te marae o Pēterehema. Rāpaera Tāwhai Te Karere.